na Bicol Target Afternoon Edition. Madadalog nindo ang mas dakula na mga storya, asin pangyayari, hali sa satong kapalibutan, bisyon, asin sa bilog na nasyon. Bicol Target Afternoon Edition. Marhay na hapon, giraray, nagpapaabot na naman kami nin pagrespeto asin pangungumusta sa lambang miyembro kan familia asin kan sosyudad. Sabay ang paglaom na yaong kita gabo sa ligtas na kamugtakan sa tahaw kaining kadipisilan, padagos an panarig sa amang Diyos asin pakimaherak na sa tuya ng malampasan ining COVID-19. Bicol Target, naglalaom man na yaong buka mo, nagdadangog. Sagkod kitang alas 5 nin hapon. Mag-iriba-iba giraray kita sa paagikan mga istorya na nagbuburutwa digdi sa satuyang palibot. Katuwang ko dyan an satuyang pag-iriba man sa Mega Force Patrol. Si Pading Jomar, kumpadreng Jim, asin si kumpadreng Jimmy. Katuwang si Ands Galero, Renz Luna, asin si Luens na Barzena. Siyempre sa Manibela, yaon dyan si Henry Boy Mata. Sa technical control, the chief, the big man himself is in the house. Bonjing Tanay. Sa newsroom, pag-arog kay ni, pertian palagatak kan pinagasabi ni direktor na makinilyang Olympic. Abi ka sa sarong reasoner ta, ano ngayang Olympic sa indong dawa? Olympia nga yayan. Araw naman sa rin si Direk Edwin, makonsuelong tao ini ano. Niya ko iyo Direk, Olympic. Sabi kan texter, nag-react tulos, Olympia! Direk Edwin Peralta. Nakamonitor man si News Manager Mardela. Sa AM band, kansang muyang AM, Angel Mustasa sa Production Center. Tandem ko niyan, si Arven Buda, si Richard sa IT. Ako po ang sa indong servidor sa radyo, ang sa indong pong Public Information Officer ng Bayan, PIO ng Bayan, Pio Fernandez. Ara mo, Bunjing, ining sa tuyang DCGB News Online, garo BBC, no? Nasabi ko, lumalaban na At akong may telebisyon sana, mati na Bunjing. Good afternoon, Philippines. Bicolandia, Albay, asin pagtaraning niya tong lugares sa laog kan Rehiyon 5. Sige daw tabi, ano ang sa kuyang numero sa cellphone so dati? 0961-759-0888. That's 0961-759-0888. And then 0926-091-6020. Sige, sa Catanduanes, may mga binaha na nagkakapirang barangay buda dyan sa stretch kan main highway connecting an Vira, Catanduanes, pasisiring sa Bato, munisipyo kan Bato, dai pa maaagihan nin darakulang vehikulo, suyaon dyan sa may Marinawa portion kan highway, ta nagrasay sudaga, buday gapo nin darakulaon na boulders. Well, anyway, pinag-aasikaso na po yan tabi kan Kapitolyo Provincial, budakan DPWH dyan sa Catanduanes. Mga oras lang ang bibilangong kayam, sa aga mapopwede na anta. Nahaloy ning kuso duman Bunjing, subagyo
Although bako man gayong kakusugan, ta nasa luwasan naman baganing diit kan teritoryo, o nasapgidan sa nakam gilid kan bagyo. Kaya lang, nahaloy dumanin na pag-standby sa Catanduanes, sa may Catanduanes area, ta na abatan kan mga high pressure sa may itaas na porsyon kan sa tuyang teritoryo kan Pilipinas. Kaya day tulos na kaabante. Haloy duman na tigpara kuso kan uran. Kaya yan, saturated po so mga daga. Igwa pong nag-landslide. Initially, naaraman ta, dyan sa may ining Marinawa portion, yan na Virac to Bato, and itong minakonektar sa San Miguel, pagkatapos makonektar sa Paviga, main thoroughfare iyan, main road artery. Kaya ito, medyo apartado ni nagkakapirang oras man lang yan, ha? So far, iyan po sana daimanin dagdag pang destroso dyan sa palibot, lalo na sa buhay kan mga kababayan ta dyan buda sa indang pagka-persona, sa indang buhay. Sige, duro-diretso kita kan mga istorya. Ready sa tuyang tropa. Aramon ta, ang inisyal na bungkaras dyan sa luwas. Nasa linya, si Luens Nabarcena. Luens, marhay na hapon. Go ahead na. Salamat abi Sir Pio, maray na hapon, maray na hapon sa gabos na mga paraan tabay sa mga dagdag pang pareta. Turon-turon sa kaugmahan ang mga community pantry organizers sa Legazpi pagkatapos na kumpirma ron man kan Legazpi City Engineering Office na dai naman kaipuhanan magkuha nin permiso sa inda para sa na magtindog nin lamesa na mataonin libreng pangangaipo mga manlain-lain na pantry sa mga tawo. Ini ani pinagunabitan sa DCG News ngunyan na pagkahapon ni Legazpi City Engineer Clemente Dong Ibo na dai niya na pigiing ganyar na magpila pa nin permiso. Suhay sa naging pahayag kasubago ni Legazpi City Task Force Kalinigan Chief Mark Andy Marbella na dapat mag-garden permit sa pag-organisa nin siring na bagay. Kasayang ipinagduo na ang DILG binawi sa orden na magkuha pa kay permiso sa LGU asin aside kayan bako man negosyo kundi pagtabang man sa nasa kapwa ang pinagigibo. Susog kay Ibo sarong dakulang bagay na dapat suportaran ang arog kining lakdang kung kaya magiging libre ang community pantry na ini sa mga maawot na mag-organisar nin siring na bagay. Nanotarang kan DCG News nagkaigwan ng community pantry digdi sa may Insular Life, suminunod digdi sa may barangay Bagumbayan kan Legazpi, asin may iba pang piglalaoman na bumurukas kay ni na ang objeto matabangan ng mga tiyos na kababayan na hali man sa donasyon kan mga kababayan. Bako man ini masyadong big deal susog kay Ibo. Nakaipuhanan man talaga daw ngunya na para sa mga tiyos magkaigwanin siring kay ning lakdang. Asin kung ini napag-araman na nagdinegosyo na o nagpapabakalan ng produkto sa disguise kang community pantry, dumana sindamala og para ipataw kung ano man ang regulasyones na nakaipuhanan na ipimplementar digdi sa syudad kan Legazpi. So binawi na ito, si Say ang nagtaram na binawi na kan DILG ang regulasyon na dapat maghagag ng unaning permiso, bako mas ipigbabawal, kundi kaipuhan na makaisi lamang sa lokal na gobyerno na binawi na itong paghagad mo unaning permiso. Over. Roger to the tabi, Sir Pio. Sabi ni Engineer Ibo, kasubago kaya, sabi ni Chief Andy Marbella, kaipuhan na daw magduman mo na sa opisina niya para mag-garden permit. Alagad sa pag-follow up kan DCG News, tadakul man ng mga nag-aarapot na mo yan na mag-organisar na mga nasiring na community pantries. Sabi ni Engineer Ibo, dahil naman daw kaipuhanan, taiyan for people consideration naman. Iyo, ang kaipuhan mismo ka na magpahayag na lugod ang DILG. Digdi sa Legazpi. O kaya si Alkalde. Kaipuhan siyempre nasa kita, nasa abnormal kitang sitwasyon. Igon hindi na regulatory power dapat na sunodon, lalo na so protocol kan sa Department of Health. Roger to the tabi, Sir Pio. Iyo masaday man sinda pinagbabawalan. In fact, magayon iyan, pigsusuportaran nga ni sa latest pronouncement kan presidente na pigsusuportaran iyan na community pantry. Roger. O nagkapira na so igwan niya nagbuta, tulo. So sa Insular, sa Bagumbayan, digdi sa may Albay Cathedral, so sharing is caring. Yan, dyan sa may Albay Cathedral. Sige. Roger, kaya dahil man dapat daw na ipaghaditan mga inita, ini nga ni pinagigibo man nila para man sana sa
tuwang sa mga kapwa kababayan na nagtitios. Pero day siguro maghuna. Ang mga kababayan ta dyan na pag may naka-display na dyan na community pantry, basang na sa nang alsahon sugabos para ka itong sunag-alsa duman sa Manila ning duwang train na bunay. Dahil ba? May Oo. nagbabantay man tabi, Sir Pio, sa mga pantry na ini. Buda, day nangagahulugan na sunag ko kunigo maning date na maiser, ibugtak niya man duman. Correct. Narumduman ko ito kan mga panahon, kan nag-eskwela ko elementarya dyan sa ining Catanduanes State University ngunyan, kaito Catanduanes State Colleges yan. Roger. Igwa ka ito nin pinagapod na honesty store. Correct. Iyaon sa na duman sa mga presyo, buda sa ipig papabakal sa laog kang compound. Mga school supplies, dahil nagbabantay. Oo. Bayad duman. Dahil nagbabantay, mabayad. Ang pagkatapos, igwanin mako aka ito, pagkaga, igwa na naman ng replenishment. Siring magkining community pantry, imbis na magbayad, salidahan. So, kung halimbawa nagkuha ka ning sarong upo, buda sarong latang sardinas, Roger. kung ano man sa imong nabaraw-baraw man, igwa ka man halimbawa nin nagkapirang pidasong tuyo na iyo man duman na gusto mo man na iatang, ibugtak mo man duman sa community pantry. Roger. Yan. Bako itong so, pag-abot duman na pareho sa Manila, igwa mga darang eco bag. Idara ko nga mas kataraning ko man. Nagyayari O di ano, yan pwede sinda palan. Pwede tabi, Sir Pio, basta dahil magpabakal, dahil din ba involved? Pwede man gayud sa community pantry baga, igwa ka dyanin pulang kabayo. Okay. Igwa ka dyanin ko, salidahan mo man ka ito naman na so andador. Oh, tapos sa transparent. Ando na ko, tiripuasan tulusan. Agaro ka ng community pantry. Sige. Roger, sa yan tabi, Sir Pio, magdagdag pang istorya, alidigdi sa luwas. Ako po, si Luwets Bursi Barcena. Salamat, Luens, sa dagdag na istorya dyan sa luwas. Obserbaran sa natabi nindo, so health protocols, buda itong konsiderasyon, buda spirit of giving. Yan ang kon dyan, yan ang ideya dyan, buhayon ta subayanihan. Igwa ka halimbawa dyan nasasaray bunjing na karabasa, iluwas mo duman sa community pantry, igwa ka nga sa agaday man na kumpanira, o niyang karabasa, makuha man ako nin, halimbawa, kung igong naka-display dyan na oong maski 4 na kilong karning baka. Grabe na. Oportunidad na ngayon. Dahil parang yung pag-aatang baga, suro ka pag tinarao-tauhan, sige, yan po. Community pantry, nakaabot na rin po sa Legazpi, ha? Sige, maray na hapon dyan sa mga taga Ocean View, dyan sa Virac, Catanduanes, kay June Porte. Maray na hapon dyan kay June Porte sa Ocean View, Virac, Catanduanes. Diretso at mga informasyon, aramon ta, ang linya ni Compadreng Al. Compadreng Al, marahay na hapon, go ahead na. Maray na po na pare talagang nagigpit naman ang PNP sa mga behikulo, partikular sa Legazpi City Terminal. Tangani na masiguro ng GAD na nagusunod sa IATF guidelines and health protocols ang mga pampublikong lunadan. Susog sa informasyon, kasubago, ang tropa kan Legazpi Police, partikular ang mga naka-assign digdi sa area kan Police Community Precinct number 3 sa pamayo ni Police Major Brico Cordova Jr., ang PCP3 Commander sa supervisyon ni Police Lieutenant Colonel Rodilon Bitita at Chief of Police kan Legazpi, nagkondusyon sindan ng inspeksyon digdi sa Legazpi Grand Terminal sa mga pampublikong lunadan, lalo-lalo na sa mga van na sinagkampirang bases, bigay siguro ng GAD na nagagaramit din na face mask as in official ang mga pasahero o lalo naman sa mga driver kani, tangani na kasabay na sa mga konduktor, tangani na masiguro ng GAD na dahil magkaorlakitan kan COVID dahil may informasyon na saro sa
mga bihikulong pang publiko na pasiring dyan sa 3rd District. Iyon nagkaorlakitan, nagpositive, nagkapira sa sinambit na helang o kaya sa kunyan bilang parte na maprem pasiring na lakdang o kaya na siring na bagay. Iyon bigibo manyon kan ligas PPNP na masiguro ng God kaya aktibo sa inang pag-inspeksyon sa mga pampublikong lunadaan lalo na digdi sa Legazpi City Grand Terminal. Yan pa ba din ang informasyon digdi sa luwas? Alarmario, DCGB. Salamat kumpadring Al sa mga dagdag na istorya dyan sa luwas. Doro diretso mo nakita ka ang mga informasyon na sa linyaman. Aramon ta ang bitbit na istorya ni Ans Galero. Ans, good afternoon. Go ahead na. Maray na hapon, Sir Pio, maray na hapon sa mga parantabay, sa mga dagdag manyatong bareta, sa mga maabot na panahon, igwanin na pangaran ang tulong tulay dyan sa kahalabaan kan Legazpi Boulevard. Ini matapos na aprobaran kan Sanggunian Panlalawigan kan Albay, ngunya na pagkahapon na ini, sa sendang susun regular ang ibinusulman na ordinansa kan syudad kan Legazpi, partikular na kan Sanggunian Panlusod kan Legazpi sa paagiman kan Committee on Education na si Councilor Lilian Ramirez, ang plano kaya profesyong lakdang na pangaranan ni na tulong bagong pangaran man na tulay dyan sa Legazpi Boulevard. Susog sa pahayag na ibinutasan ni Kinatawan Glendaong Bungaw, ang Vice Chairperson kan Committee on Tourism, Culture and the Arts sa Sangguniang Panlalawigan kan Albay, sa pagig kan ordinansang ini kan syudad ng Legazpi na naitaas sa indang level, mapangaranan bilang Baltog Bridge na tulay na sakop kam na Barangay Dapdap, Hanjong Bridge man na sakop kan Barangay Puro, mantang Bantong Bridge man na papangaranon sa tulay na sakop kan Barangay Lamba. Ipinaliwanag ni Kinatawan na Bungaw na naging katuyuhan daw kan ordinansang ipinasa sa inda, iyon na tangani na magamit ang pangalan kan Tulong Heroe sa loob kan Epikong Ibalong sa nasambitan ng bagay tangani na mas mapamidbid pa bako sa mga Legazpenyo, kundi pati naman sa mga turista na nagbibisita dyan sa nasambitan ng lugaran, istoryang ginikanan kan syudad kan Legazpi. Yan, di designado. Noarin iyan, magiging efektibo na and rekonisido opisyalmente kan lokal na gobyerno kan Legazpi, ang mga ngaran. Oras tabi sa piyo na mapublish naman ini, asin man na maaprobaran na matapos na magkakanigong dokumentos, tulos-tulos na magiging epektibo na ini, asin makaagm naman dyan ki mga landmarks, asin iba pang mga kagabitan para mas mamidbidan ang mga pangaran kayan digdi sa syudad kan Legazpi. Okay, di ining bridge, ining tulay sa may city engineering, Baltog. Baltog Bridge. So, masunod, Bantong. Hanjong na, Hanjong. Hanjong. Yes. Duman yan sa may Dapdap area. Yes. And then, sa may Puro. Duman May na Puro. sa Puro na sa may Lamba ito sa pabirik na duman sa ultimong tulay. Yun na yun. So, Bantong. Bantong. Yeah. Yes. Tulo pala sige. So, ini ang kaptangkan pahayag ni Kinatawan Bungaw sa ginibong sesyon regular ngayon na pagkahapon. Mr. Dargito, curator of the Museo de Legazpi, in the absence of the proponent of the ordinance, explained they are proposing the naming of the 3 existing bridges in Legazpi Boulevard based on the appearance of the said heroes of Ibalong Epic. They are trying to revive the culture and heritage among the new generation that the 3 heroes are characterized as the legendary heroes of Bicol. 2, they want the 3 heroes to be recognized and appreciated as part of our tradition, and they want the students and teachers to be aware and educated by knowing the Ibalong Epic. Sinabi ni Kinatawan Bungaw na nagsasamsing baligi sa level kan probinsya na ma-appreciate man ikan mga Legazpenyo, lalo na ining mga millennials na hindi sa tuyang syudad kan Legazpi. Roger, kopya. Tabi sa piyo at mga impormasyon halos sa Sanggunian Panlalawigan, Ans Galero, DCGP. Salamat sa mga dagdag na istorya dyan sa luwas. Sutulong heroe kan Epikong Ibalong ang ipapangaran dyan sa Tulong Tulayman, dyan sa may City Engineering, duman sa may Puro, asin duman dyan sa may Dapdap, ining sa may City Engineering, Dapdap yan. And then sumasunod duman sa ikadua sa may Obelisk, and ikatulo duman sa may pasiring na sa may Lamba area. Baltog, Bantong, Hanjong ang mga epikong Bicol nun iyan sa laog kan Ibalong.
sige, standby muna tabi mga kumpadre, pading Jomar mo na pading Jimmy, ta inabot kita kan sa tuyang time check kasin pag-acknowledge kan sponsors. Oras Pilipinas, alas 4:32. An oras hatod sa Indokang San Mig Light, 100 calories lang. Magaan sa tiyan. Drink responsibly. Nido 3 Plus. Todo Protect with Nido 3 Plus. Mas pinatodo sa nutrients and is the only milk with Lactobacillus protectus tulong respiratory defense. Choose Nido 3 Plus. Embassy Whiskey. Chill muna tayo. Microban GT. Para protektado ang alaga. Dapat 5 kasado. Mula sa Microban GT Disinfectant. Downy. May bango na tumatagal ng 24 hours. Laban sa amoy pawis. May bago! Ang biggest ever Bear Brand 2.4 kilogram pack! Biggest to na Bear Brand, biggest to 120 pesos savings. Sa bagong Bear Brand 2.4 kilogram pack, up to 120 pesos ang savings versus suggested retail price of Bear Brand 320 gram pack. Biggest sulit to na ay Biggest to na Bear Brand, biggest to 120 pesos savings. bagong Bear Brand 2.4 kilogram pack. Biggest savings up to 120 pesos versus suggested retail price of Bear Brand 320 gram pack. Tibay araw-araw! Tibay refers to vitamin C, more iron, and zinc with 3 balanced meals a day. This product is not suitable for infant feeding and is not a breast milk substitute. Halika na sa pinakamura, panlalaki, pambabae o pambata. Sexy fashion, presyong abot kaya. Dito ka na sa tunay na pangmasa. Bag, shoes, pants, RTW. Dito na sa home, marami ang matitipid mo. Budget ay sapat sa bilihing mura. Dito na tayo sa tunay na pangmasa. Home Enterprises, the cheapest in town. Home Enterprises. Abangan sa Radyo DZGB ang programang Usapang Consumer at Negosyo. Programang magtataunin kasimbagan sa saindong mga kahapotan tungkol sa pagninegosyo. Magdadara nin kadagdagang impormasyon mapadapit sa mga diretsyon nin mga konsumidor asin mga giya kung paano maging mga responsableng parabakan. Usapang Consumer at Negosyo. Mataon pagnibid sa mga matrayumpong negosyante asin sa mga establishmento di negosyo na may marhayin na kontribusyon sa komunidad. Usapang Consumer at Negosyo. Madadangog na kada ikatulo asin ultimong biyernes kan bulan alas 11 nin aga sagod alas 12 nin udto sa laog kan programang Aramon Niato. Usapang Consumer at Negosyo. Ihahatod sa Indog kan Department of Trade and Industry Region 5 asin kan DCGB. Usapang Consumer at Negosyo. Abangan. Namibidan sa albay, dinadaba kan banwaan sa mong congressman Joey Salceda. Dakul na programa gabos inaksyonan kan sa muyang congressman. Ekonomistang matibay, matinabay. Yan si Joey Salceda, padabakan masa, malala o man. Joey Salceda, ibang-iba ka, idol kang talaga. Sa kabataan, bidang-bida ka. Sa tudi albay ka ang tunay, handa pirmi sa pagtabang. May iba't ibang karamdaman ka ba gaya ng high blood pressure, diabetes, sakit sa puso, sa kidney, sa atay, may myoma, na stroke, may gallstones, cancer at marami pang iba? Ang Amazing 4 ng Miracle Health Corporation ang subukan mo. Makakatulong dahil mula ito sa epektibong Amazing Trio at mas lalo pang pinalakas dahil sa Mega 1 na mayroong 21 sangkap. Subok ng nagpapalakas ng immune system at marami na ang mga natulungan na mayroong iba't ibang karamdaman. Huwag nang patagalin pa. Alina't
magpakonsulta. Maaaring pumunta kay Doc Joey Bitito sa Barangay 18, Cabangan West, Legazpi City, kaharap lang ng Bangko Sentral ng Pilipinas. O tumawag sa 0998-975-8121 or 0917-853-8933 para sa free consultation sa natural medicine. Mapapanood din ang serbisyong natural, kalusugan at bayanihan sa YouTube channel at sa Facebook page na Doc Joey Bitito. Realize true comfort and relaxation at Dorotea Resort and Spa, a perfect venue for family outings, couple retreats, and various functions such as weddings, birthday parties, corporate seminars, and conferences. Dorotea Resort and Spa. We have backpackers rooms, standard rooms, deluxe, suite, and a penthouse. Also, relax and rejuvenate with our spa's invigorating treatments, services, and facilities. Dorotea Resort and Spa, Kahugutan, Bakakay, Albay. For reservation, contact us at 0917-836-7454 or 0998-863-5568. Find us on Facebook, Dorotea Resort and Spa. Relax, rejuvenate, and enjoy. Only here at Dorotea Resort and Spa. As a new mom, I'm excited to learn new things. I know kulang pang experience ko sa pagiging mommy, but I still want to get things right the first time. Kaya I listen to experts. Kaya pagdating sa water, Wilkins Distilled ang choice ko for my family dahil ito ang most recommended water ng doctors. At kung nire-recommend nila, approve sa akin. This is Ann Curtis and my family is worth a Wilkins. Nido Jr. para sa kaakian Lazaro hasta 3 taon. Nido Jr. Ang presyo mapuon sa 97 pesos na para sa 160 grams suggested retail price. Iguaman mababakal sa dakulang pakete. Nido Jr. The use of milk supplements must only be upon the advice of a health professional. The unnecessary and improper use of this product may be dangerous to your child's health. EO 51CA number 185 series of 2020. Para kay Ralph na napuruhan ng boss. Kay Suzy na di makasakay ng bus pa uwi. At syempre, para sa'yo. Embassy Whiskey. Its smooth, oaky flavor helps you unwind after a long day. Kaya relax, slow down, and chill muna tayo. Drink responsibly. Sa sobrang init ng summer, you deserve to relax. Chill muna with Embassy Whiskey. Drink responsibly. Sa nagdaan na taon, marami na tayong natutunan at pinagdaanan. Nakagawa na tayo ng mga hakbang para mag-ingat at maiangat ang ating kalagayan. Bukod sa pagsuot ng mask at face shield, paghugas ng kamay at pagdistansya, papalapit na ang dagdag proteksyon. Dahil hindi nawawala ang ating lakas ng loob, hindi mawawala ang magandang bukas. Ingat-angat tayong lahat. Siya ang servidor na may puso sa tao, Adrian Salceda ang pangalan niya. Sa pagtabang tunay na malalaoman, Adrian, si Adrian Salceda. Yan si Adrian, talaga naman may maray na pag-gobyerno ang action man. Konkretong patinampo sa hararayong sidyo. Basta Salceda may maray na legasya. Ang mga barangay, padaba niyang maray. Sa pulang gimawot niyang dubakol ng negosyante. Serbisyong may puso, ang satong kaibuhan. Hatod ni Adrian, Adrian Salceda. Siya ang servidor na may puso sa tao, Adrian Salceda ang pangalan niya. Sa pagtabang tunay na malalaoman, Adrian, si Adrian Salceda. Yan, sige. Thank you so much sa Bonjing. Doro, diretso na kita. Ano mga istorya dyan sa luwas? I-establish niya to ang linya. Okay ang linya, Tata Bonjing. Ni Compadreng Jomar dyan sa 1st District ng Albay. Compadreng Jomar, thanks for waiting. Good afternoon. Go ahead na. Salamat pa rin iyo. 16 na kasing COVID ang tuminamang uminal daw sa 1st District ng Albay. Resiken isa makakay. One time, big time man sa Makakay 13. Duwang residensya. Oho. Na nasa Purukgis kan Barangay Bunga kan Makakay. Oho, di an nangyari Compadreng Jomar bako unang warasak concentrated na ang tama sa mga pamilya-pamilya na. Iyo, sa ining nagpositibo, resulta kang contact tracing. Eh kung suduwang nagpositibo sa Barangay Bunga kan mga nakalisnal daw na nakuha man ang ilang o naging contact na nagpositibo security guard sa barangay taga-barangay Arimbay dyan sa Legazpi. Yan, kopya. Duwa magang government employee na nagpositibo. Oho. Di pareha sila nagtatrabaho sa Legazpi
nagluwat na contact ninda itong sa security guard. Ditig man sa mga pagiribat sa pamilya. Susarong nagpositibo. 7 contact niya nagpositibo kasumago. Susarong nagpositibo, 6 na contact. Bali 13 sa nagpositibo sa Banuan kan Bakakay. Matindi. Saro man pa ng bali 2 pamilya ng ini na nasa 2 arong na parehas na nasa Purok Jess. Oho. Kan Barangay Bonggakan Bakakay. Okay, di ano ang sistema? Dumana sa nasinday kwarantina sa kanya-kanyang harong. Lockdown ang arong. So harong lang. Sindi. Sige. Iyo. Anyway, so Banuan kan Malinaw, halawig na panahon, nakasarungon yan. Naku, may saro. Ikasyam na kaso pa sa ini sa Tabilugan. Oho. Sarong 56 anyos na lalaki na taga-barangay Sugkad. Sa pagkikipag-ulay sa DCGB News ni Mayor Lenny Ciriola Santos, ngunyan to sana, ay ang sinabi na nagpositibong ini, sarong 56 anyos na lalaki na taga-barangay Sugkad kan Malinaw. Kaya man siyang travel exposure sa konsisay man na may COVID. Pero humini lang siya. Nagkaigwa siya Kisin Thomas Canpit sa 17 pa sana. Nakalis pa sa Niningal daw. Tapos nagpa-hospital. Kan pag-test, positibo sa COVID-19. Kaya dahil man masabutan kayo ni mismong pasyente, kung sa inyo nakuha ang naunang bitan na kahilangan. Kasi ang pasanayan sa Banuan kan Malinaw, kung paingat ni Mayor ang Gabusta, bakit na niya po na naman yung isang paglakop. Sana dahil manda. Iyo. Sa Bago, may dagdag na 2. Parehas taga-barangay Tawakan, Tabaco City, 33 anyos na lalaki, buda 62 anyos na lalaki. Parehas ini mananagilang, nagpo na makamati susaro kang pizza 12, susaro kang pizza 8 pa, may namamati. Tapos pag pahila, pag test, pasutebo pala, ang naistaran man kayo ng 2, nasa saro man sa ng compound. Sarong compound na naman. Oho. So, yun yan ang mga bagong kaso digdi na kadaklan. Apwera kayo itong sa Bakakay na contact tracing na diskubre, ining Tabaco and Malinaw, nagiri lang sa mga pasyente, nagiri lang sila, kaya na-discover na tinda, positibo pa lang. Roger Kopya. Yan pa rin yan update, Jomar Bian, DCGB. Salamat kumpadreng Jomar. Diyos ko, salbaran man tabi kami, sa salbaran man po, dahil na pagtugutin na maghana pa ining COVID. Tapusan na, tabi po, amang Diyos. Mahirak man. Doro diretso kita kan istorya, 15 minutos bago magabot ang alas 5 nin pagkahapon. Aramon ta dyan sa Tercer Distrito Canalbay. Okay ang linya Tata Bonjing, hindi na putol. Kumparing Jim, thanks for waiting. Go, go, go. Yes, salamat Abi Padi. Peligroso konsigian oran ang tinampong pakalampas kan na Provincial Engineers Office. Digdi sa barangay Salugan, Kamalig, kung saan kunhalik ang ginubatan going Legazpi, right side ine, nagpaparatupag na ang gilid kan tinampo. Ang pason ine, kung saan durante kan panahon kan bagyong Rolly, kan nakaging taon, ang mga dike, wala to kan salog na konektado sa bulkan, gabos ini pinabagsak tabi pa de. Roger. Dahil pa ini na re-restorar kana Provincial Engineers Office kung saan kaso bago, igapot niya to si Provincial Engineer Dante Baclao kung sakop si probinsya ini. Iyo. Na responsibilidad nasa sa lindong dahil kang probinsya. Nasa probinsya. Haraniyo sa opisina ninda, no? Iyan na, iwan agad ining video na nag-roll, nag-roll sa satuyang DCGB News Online na aakad na bagsak. Bagsak na nga ni pati so dike ay nagrarampahog na. Nagrampahog ng dati? Nagrampahog ng dati. Kan bagyong bising, nagrarasay na, iyon na ang irarom kan main highway. Nako, hararumon? Hararumon na yan na sirong kan kumpadre. Nalagipin na yan. Marampahog na sa ining main highway, ining porsyon na ini. Oo,
Dahil Anytime. kan publiko, akan mga driver, aniraron palan ka ni, tupag na, Isus, ima, gaba na sanaan. sana dahil man. Isus, sana daiman. Di ano ang sistema da, sabi ni Engineer Dante? An sabi ni Provincial Engineer Dante Baclao na tatawan danin prioridad preferensya ini pag naging normal na panahon, ninulit na an Provincial Engineers Building, diba mapiktuhan, oras urog na kon mabara, an volume kan tubig. Iyo, oho. Big pasyaran niya to kasabago si Engineer Dante Baclao sa iyang opisina. Sinabi kay ni na tatawanan ninda ini na pag-aksyon asin may pundo na dakay ni ang provincial government. Ay, very good. Na anpig tatakutan digdi na baka maputol ini kung ikuanin mga araw kaning minaging bagyo bising maray nga ni tabako makusog so oran dara kay ni dahil nagbaha. Takon magbaha, masulat pa ini. Limati ning tulay, ayay ning tinampo. Bata, iyan kumpadre G, primero, dawa igwa na kita ning so detour, dahil man magagamit, tayan, bago mag-detour kung halik ka sa Legazpi. Bago mag-detour, yan, dahil man giraray magagamit. Kaya mapuputol ang main highway na yan. O kung dahil man, maatraso nin marhay. Yan. Correct. O dahil mo kinaro-raise Engineer Dante diyan paluwas na hiling ito. Tara niyo masana sa opisina niya. Hindi, na distansya, parehas kami na, garik kami so nag-iwal bagang nagkabalikan. Parehas kami taha sa pagranihan. Dahil mo pinaypay. Pasya natin ito naman na nagrarampahog na. Dahil. Dangan, delikado ini tabi pa di sa pagkabanggi. Maringani, binugta ka na kan DPWH kiharang, tapos mga precautionary measure. Iyo. Takon banggi, madiklom digde. Iyo. Yan ko, bata nin pa kurbada, baka may tumog pa digde. Araro mo nini pa de? Yan. O yan tingog ni Provincial Engineer Dante Baclao. April, kung kaya na. Medyo oras lang ako na niya. Sa lugar ang nakakasagot ko kaya. Sa lugar? Bilang extension niya na ako, may gusto kaya na. May process pwede, kami magpataray ka, kanina ko sila nakataya. Kaya, sa opisina niya pinagawa, na-action na nila niya, tabakol kabon sa opisina ni Engineer Dante Baclao. Bataan, opisina ka nung nili sa gilid. Sa gilid, bagang gilid yan. Iyon ang kasugpon ka ning gaba na salog, ay tulay. Pagko niya. Ay gaba na, nagagabang portion kan tinampo. Rumampawag sula tutukawan niya. Baka nagsasandig siya duman sa lanob. Pinurot siya dyan sa kanto. Kaya asikasundaan niya yun Ining engineer. Sa gabos. Uy, baga so Skyflex baga itong rinurunot. Iyo nga ni, yan, sige. Yan, natabi pa rin mga dagdag na informasyon. Jimmy Nasalita, DCGB News. Salamat, kumpadre Jim. Sigurado yan, ang papabayaan ka na provincial engineer. Matik yan, kataning mismo nang day ma-reparo. May budget na daw, may budget na yan, ha? Sige po, diretso kita kan mga istorya, 10 minutos bago mag-alas 4 ka alas 5 nin pagkahapon Pilipinas. Nasa linya si Renz Daluna, dyan man sa Daraga. Renz, marahay na hapon, go na. Yes, maray na punta di Serpio, maray na hapon sa mga parantabay, sa mga tugan niya itong mga bareta, talagang maski ang mga kagawad, digdi sa Sangguniang Bayan kan Daraga, medyo nangingilit naman sa padagos na pagtaas kan kaso ng COVID digdi sa satuyang kapalibutan. Ini makalis naman nataran kan DCGB News kung yan na pagkahapon, digdi sa regular na sesyon, natulusan ng kagawad ang physicalmente nagatindir kan session digdi sa Sangguniang Bayan, asin ang iba, kay riba naman yan si Vice Mayor Jun Jiaoshan, virtual nang nagatindir. Kung yan na pagkahapon, physicalmente, si Kagawad Mabeltan, si Kagawad Dante Magallanes, asin si Kagawad Julius Duran, na iyo ang napansamantalang naging presiding officer. Asin mo niya na pagkahapon, nagkaigwaman ni na magayon na flow, ang sanggunian sa pagtukar ng mga mandaylay ng mga agenda, ngunyan na pagkahapon asin na riparo kan DCGB News
na medyo medyo may masabutan na pinagtataram-tabi Sir Pio ni presiding officer na Julius Duran dahil medyo nangurumog-kumog sa iyang boses. Pero pagkatapos kan session, sa iyang tinawanan ng linaw na daiman siya kabado sa pagiging presiding officer kundi igwalan talaga palan siya na speech defect sabi Sir Pio at iniyan ang sa iyang tinawanan ng doon pagkatapos kan regular na session dahil ang nagtutubod ang naunambitan ng kagawad na dakol ang makakariparo kang naunambitan ng pag-preside niya nagutal-utalan sa iyang pagtaram pero tinawan niya ng linaw na siya at igwa talaga ang speech defect magpuon pa kan sa aki pa. Nag-stammer siya, no? Nag-stammer siya? Roger tabi Sir Pio. Sige, kaya halos gabos kasubangan ni talaga nakatutok dahil ang tapagunan ninda nga ni kabado ini si kagawa Julius Duran pero yan sa iyang pinagtaong linaw ngunya na regular na sesyon. Pinagalaoman na sa mga masunod na regular na sesyon posibleng iyo pa manggiraray ang mangyari na virtually nang ma-attend so ibang mga kagawad dahil na physicalmente ma-attendir dahil man yan kan pagpapadagos na pagtaas kan kaso ng COVID-19 digdi sa satuyang kap palibotan. Roger. Yan tabi Sir Pio, magdagdag na impormasyon digdi sa luwas. Renz Luna, DCGB News. Salamat tabi Renz sa istorya hali dyan sa luwas. Mayan, observe yung necessary protocols, pinakasimple, physical distancing, face mask, face shield, paghugas kan kamot, uda likay-likay sa pagpaparaluwas. Bagaman kung magluwas, duman sa mga personang midbid mo, na so regular nitong pag-iriba-iba, nayaon sa naman sa ligtas na sitwasyon. Pwede na bunjing. Pwede nang maakomodari na natatada para all clearance sa tuyang newscast. Sa pangarang kambilog na fuerza ka news team, Jomar Jimmy Al sa kong kumpadres, Ants Luens Renz, sa Manibela, Henry Boy Mata, Technical Control, The Big Man, The Chief, Ramir Bunjing Tanay, News Direct Edwin, News Manager Mar, Angel Mustaza, Arvin and Richard. Ako po, si Pio Fernandez. Salamat. Asin amang Diyos ang magbantay. Nadagog nindo ang mas pinagayon na programang Bicol Target Afternoon Edition. Liwat sa aga, mag-iribanan po kita sa programang ini. Bigbisa na sa DCGB. Ang sa inyong kadamay.